Esta locura fue el primer SUV de BMW. No fue el X5. Básicamente es una ensalada de SUV y Roadster aderezado con un motor V8 bien gordo. Este cacharro empezó a crearse en 1990 por un equipo de I+D que hay dentro de BMW. La idea era algo así como crear una moto trail sobre 4 ruedas para poder disfrutar dentro y fuera del asfalto. La carrocería normal que te recuerde muchísimo al Z3, ya que se lanzó muy poquito después. Tenía tracción a las 4 ruedas y un V8 de 355 caballos que hacía sudar al M3E36 que había en la época. De hecho, se fliparon tanto que querían ofrecer una versión de 2 y 4 plazas o incluso una versión pickup. La pena es que nunca pasó de prototipo, porque la verdad es un cacharro bastante guapo. ¿Te mola? Déjanos un comentario.